Уайзартӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры уӕ уарзон алӕвӕрд Алимы масталытӕ. Нӕ абоны телеалӕвӕрды уазӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры ӕвзонг курдиатджын актертӕй сӕ иу Цоциты Андрей. Андрей каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультет. Ӕртӕ азы размӕ ӕрӕздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ лӕггад кӕны ирон аивадӕн ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй ӕхцондзинад хӕссы нӕ театрдзаутӕн. Ирон театр уарзджытӕн Андрей фыццаджыдӕр зындгонд у спектакльтӕ «Антигона», «Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ» ӕмӕ «Гӕды домбайы» хицӕн рольтӕ ӕнтысгӕ кӕй сыххӕст кодта, уымӕй. Андрейы фӕндаг сценӕмӕ ӕнцон нӕ уыд. Астӕуккаг скъола ӕнтысгӕ каст фӕуыны фӕстӕ уый ахуыр кӕнынмӕ бацыд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Скъола Альбионы ахуыры азтӕ абон уый ӕрымысы ӕхцонӕй. Тынг дзӕбӕх воспоминанитӕ мын уыди, тынг дзӕбӕх скъола уыди. Мӕ къласы дӕр куы рымысын, уӕд фӕстӕмӕ ма куы раздахин уыцы рӕстӕг, ахӕм зеланитӕ мын арӕх вӕййы. Вот тынг джах школа нын уыди в плане того, что дисциплина нын уыдис на высшем уровне. Вкод хӕзарӕй расыдта, мӕ школамӕ нӕ басыдта. Особенно фӕстаг классты. Уӕд-иу разырдтой тум, сывӕллон кӕм ис, сфесси, вообще нын нӕ уыдис гӕнӕн мӕ хӕзарӕй расӕуай, зӕгъай, школамӕ сӕуыс, мӕ в итоге в конце ма басӕуай. Вот. Тынг джах нӕм сӕ хъус дардтой, махуыргӕнджытӕ алкӕй дӕр ерын горӕты дӕр сӕ куы фенын, уӕд мын адджын салам раттынц, ӕз дӕр сыл тынг дзӕбӕх атӕхсын. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Андрей ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультетмӕ. Ӕвзонг лӕппу ацы дӕсниад ӕнӕнхъӕлӕджы миййаг нӕ равзӕрста. Уый рагӕй бӕллыд актер суӕвынмӕ. Фӕндыдис мӕ равзарын зӕн дарддӕр абочердӕм ацӕуын, фӕлӕ Седьмой классӕй фӕстӕмӕ афтӕ уже цъусгай ӕмӕ хицӕн зыдтон ма фӕнди ме иннӕмӕн афтӕ театральный актерский профессия равзарын. Уый тыххӕй ма кинотӕм дӕр тынг бирӕ кастӕн, афтӕ ма мӕ фӕндыдис зӕгъын, куыд хорз уыдаид, афтӕ ме иннӕ ссӕуын, сахуыр кӕнын, мӕ исты актер рауайын. Мӕ стӕй уый фӕстӕ, одиннадцатый классы фӕстӕ, бахаудтӕн актерский факультетмӕ Зӕвджыхъӕуы Согуйы. Уым мӕ куратор уыдис, курс чи набират кодта, Тамерлан Малевич. Вот, башыдтӕн, вообще нӕ зыдтон, куыд уыдысты экзаментӕ, Сыджыхъӕуджы не аразынмӕ. Актеры дӕсниад кӕй равзӕрста, уый райдианы йӕ бинонтӕ ӕмӕ хиуӕтты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, фӕлӕ йын йӕ разы ныхдуртӕ нӕ сӕвӕрдтой. Афтӕмӕй йӕ курдиат ӕмӕ куыстуарзты фӕрцы Андрей цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаг ссардта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ, фӕзынд ын йӕхи табугӕнджытӕ дӕр. Куы равзӕрстон актеры дӕсниад, уӕд хӕзары мын дзырдтой, самадата дӕр искуыдӕм бос у. Мӕ ӕз уже мӕхицӕн зыдтон, зӕгъын, нӕ, именно мӕ фӕнды актеры суӕвын. Мӕ куы споступать кодтон ахуырмӕ, уӕд уже цъусгай-цъусгай мӕ мадимӕ мӕ экзаментӕм куы ӕрбацыди, мӕ хӕстӕджытӕ дӕр ӕрбацыдысты, уӕд уже цъусгай цин кӕнӕн байдыдтой, кӕрӕдзийӕн-иу дзырдтой, мӕнӕ афтӕ ӕмӕ афтӕ, куыд дзӕбӕх у, куыд хорз профессор ӕвзӕрста, ӕмӕ стӕй мӕхи зӕрдӕ дӕр барухс и, зӕгъын. Нӕ дзырдтон, озут мӕ кӕдӕм мӕ фӕнды, уырдӕм. Вот. Мӕ ерын дӕр офтӕ, куыддӕриддӕр мын исты спектакль вӕййы, фӕжурын мӕ хӕстӕджытӕм, сӕхӕдӕг дӕр мӕ фӕфӕрсынц, кӕд спектакль, босӕм, фенӕм дӕ. Мӕ зӕгъын, тохт куы адонӕй фехъусын кӕнджынӕн. Университетмӕ абитуриентты ахуырмӕ райсыны хъуыддаджы бӕрзонд домӕнтӕ уыд. Ӕнӕмӕнг уыд ӕрмӕст фӕлварӕнтӕ раттын нӕ, фӕлӕ ма сфӕлдыстадон конкурсы домӕнтӕ дӕр сыххӕст кӕнын. Фӕлӕ Андрей ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ сси актерон факультеты студент. Загътой, экзаментӕ куы сдавод кӕной, мадам Джуджени ноджы творческий конкурстӕ. Ма цъусгай байдыдтон мӕхи сӕттӕ кӕнын. Куы йӕ загътон, ма фӕнды именно театральныймӕ, уӕд мын байдыдта ххуыс кӕнын мӕнӕ ерын мӕ худруг чи у театры, Тамерлан Ефимович. Вот, загътон ын афтӕ мӕ афтӕ зӕгъын, фӕнды мӕ актеры дӕсниад базонын, кусын. Ма мын загъта, типа, кӕд дӕм дӕ фӕнды, уӕд дӕм дӕ босӕттӕ кӕнджынӕн. Мӕ афтӕ-иу телевидениемӕ ныччыдтӕн ӕмӕ сӕттӕ кӕнын байдыдта потихоньку. Мастӕй уже куы байдыдтой экзаментӕ, уӕд цъусгай-цъусгай фонджы хсӕз куыддӕр уыдысты. Мӕ в конце бахаудтӕн, мӕхи дӕр особо нымон ӕрнадта, фӕлӕ стӕй мын уже загътой, нӕ студенттӕ, афтӕ ӕмӕ афтӕ, уже сентябрӕй байдауджӕд ахуырмӕ сӕуын. Вот. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайӕ вообще тынг хицӕн кодта сӕ ахуыр. Бони мын фыццаг дыууӕ курсы, особенно фарастмӕ басыдтӕн, мӕ расыдтӕн иу фарастыл изӕрӕй дӕр афтӕ, уый тыххӕй мӕ фыццаг дыууӕ курстӕм двай тынг стыр нагрузка. Мӕ ӕз вообще ахӕмтыл ахуыр дӕр нӕ уыдтӕн, то что скъолайы уже часыл хӕдзар уыдтӕн, хом та дам ныма уӕртӕ кӕдмӕ кӕд ныма дам хъуамӕ баззайат, ӕхи басӕттӕ кӕнат. Мах Андрея интервью исгӕ бацымыдис кодтам нӕ республикӕйы ма актерон факультеты ӕмӕ исчи ахуыр кодта уӕцы фарстмӕ. Куы поступать кодтон Дзӕуджыхъӕумӕ актерский факультетмӕ, уӕд не зыдтон вообще зӕн чъребӕгтӕ исчи куы уаид, тынг мӕ фӕндыди зӕн иунӕгӕй ма ахуыр кӕнон, уӕддӕр уым ӕмбӕлттӕ мын нӕ уыдис. Ну, школайы куы ахуыр кодтон, уӕд мын уыдис, конечно, фӕлӕ первый, четвертый классӕй, фӕлӕ особо семӕ нал связь кодтон, уже ардӕм куы рацыдтӕн. Ма рабӕрӕг ис то, что Зарина Бекоева, видаререн актриса, поступать кӕнусы факультетмӕ, мӕ курсмӕ. Тынг ӕхсызгон уыдис, вообще зӕгъӕн, гойддӕр джиодӕймаг ис Чъребайӕ. Мӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр тынг кӕрӕдзи поддержка кодтам. Ерын дӕр нӕ гримеркӕтӕ дӕр кӕрӕдзи сурысты. Вот. Ноджы ма ахуыр кодта уый та режиссеры курсыл Къотойты Сӕрмӕт. Вот. Мӕнӕ мӕ куыддӕр ӕрсидтӕн ардӕм ахуырмӕ, как раз таки сказка сӕвӕрдтам. Мӕ режиссер уыдис Сӕрмӕт, так что уже зыдтон, кӕимӕ кусын, чи у сӕ адӕймаг. Мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди семӕ бакусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме мбал Видаров-тамӕй. Мӕ мын уыдис тынг ӕнцон. Бауарзтой сабитӕ Андрей Хъал спектакль «Гӕды домбай» дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы скъуыддзагмӕ куы бакӕсат, уӕд ӕй бамбардзыстут цӕмӕн. Хӕсгӕ дӕр ма кӕны. Кӕд актеры дӕсныйад чи райсы, уыдон се ппӕт театрмӕ кусынмӕ нӕ бацӕуынц ӕмӕ артисттӕ не свӕййынц, уӕддӕр ацы дӕсныйад чи равзары, уыдоныл ӕнувыд вӕййынц цӕргӕбонты ӕмӕ ма уыимӕ схъомыл кӕнынц ног фӕлтӕр. Нӕ курсы уыдыстӕм авдодӕймагӕй. Ма театрмӕ бацыдис кусын ӕрмӕстдӕр ӕртӕ, в том числе ӕз, Зарина Бекоева, ма Дима Иналдиев, уый та кусы ирон театры. Ма ин алкӕимӕ дӕр цӕдӕн тынг джах связал, чидӕриддӕр ме махуыр кодта. Ерын дамджы ныццыдис тынг бирӕ, ӕртӕ лӕппуджы серын ахуыр кӕнынц Согуйы уыдон дӕр. Ӕмӕ уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рыздӕхджысты. Диссаг уаид, куы рыздӕхиккой ардӕм. Вот мӕ джахӕмбӕлттӕ сты уыдон дӕр ма сӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Вот тынг цъус молодежь нӕм ис нӕхи театры, ӕмӕ куы рыздӕхиккой, уӕд уаид тынг хорз. Андрей йӕ ахуыры фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ йӕхи равдыста йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриотӕй. Уый ӕдзух хъуыды кодта фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын, нӕ театры сценӕйыл архайын ӕмӕ йӕ раттӕг адӕмӕн йӕ аивадӕй лӕггад кӕнын. Фарстой ма дарддӕр куы фӕуай докторский ахуырад сы фӕуджына, кӕдӕм осӕуджына. Ма цы загътон фӕстӕмӕ мӕхи чъребомӕ хъумӕ ӕрцӕуын. Цыппор аз фӕахуыр кодтон, тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис. Уже, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъусгай-цъусгай рӕстӕг куыд цыди, афтӕ я уже внедрялся расписание дӕр. Уже мын фенчондӕр и намного. Вот экзаментӕ уыдис ма мӕ мадмӕ дӕр фӕзырдтон, уым иу ахӕм экзамен уыдис ма рахызтӕ ма, ну, сценӕмӕ рахызтӕ, ма дӕ бон у фӕжурай, перед всей кафедрой выступаешь, дӕ мадмӕ там, дӕ хӕстӕджытӕм, дӕ фыдмӕ. Ма иу афтӕ ӕвдыстам нӕ экзаментӕ ма имӕ кӕмдӕр раппӕлыдысты, кӕмдӕр мын иу загътой, бакусын ма дӕ хъӕуы. Ма, в принципе, афтӕ дзӕбӕх фӕдӕн махуыр. Ма уый фӕстӕ ма дипломный спектакль куы уыди, уӕд мӕм Тамерлан Ефимович Дзуццев йӕхӕдӕг ӕрцыди. Ма мын загъта, афтӕ ма афтӕ Хосауыстом нӕхи театрмӕ кусынмӕ ма зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз сорыстон, ам сахуыр кодтон уыйас рӕстӕгмӕ. Фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн ардӕм. Андрейы зӕрдӕйы уӕлдай арфдӕр ӕмӕ зӕрдылдаринагдӕр мысинӕгтӕ ныууагътой театры сценӕйыл йӕ куысты фыццаг бонтӕ. Нымӕ совпрофы уыди театр. Иуазгаг раз ма уыди совпроф, йӕ дызӕд басыдтӕн. Мама джахс представить ма кодта коллективӕн, афтӕ афтӕ нӕ актёрдӕм Чочиты Андрей зӕгъӕн, очень приятно рави тынг стӕй нӕхи актертӕ дӕр зыдтон, мӕ мӕн уыдис тынг ӕхсызгон, афтӕ кӕй мӕм относиться кодтой. Зивцӕвӕрӕ сценӕйыл уыдтон нӕма. Фӕлӕ та уже сте ме мкусджытӕ, ӕз семӕ кусын. Ма цъус мӕхи неуверенно хотыдтӕн, нӕма зӕгъын, ерен ахӕм зынгонд актерты шурмӕ ӕз куыд хъуамӕ рахизон, нӕма мӕнӕ афтӕ студентӕй нӕма. Фӕлӕ цъусгай-цъусгай тынг ӕххуыс мын кодтой, чидӕриддӕр имӕн афтӕ заданитӕй мын уыдис цъусгай-цъусгай гыццыл ролтӕ. Любой дӕр мын зырдта, мӕнӕ рацу, баххуыс дын кӕнон, ӕви хонисӕуыл тыхсыс, вообще куыдта, дӕ настроени куыд у. Мӕ мын уыдис тынг ӕхсызгон. Любой адӕймаг дӕр афтӕ ничи никуы нӕ загъта, мӕнӕ или дын ма баххуыс кӕнон, или взӕр исторозыс. Даже кӕд нефторусло арӕзтон чидӕртӕ по профессии, уӕддӕр имӕ башыдысты ӕмӕ мын тынг ӕххуыс кодтой. Алы актер дӕр цӕрӕнбонтӕм йӕ зӕрдыл бадары йе сфӕлдыстадон фӕндаджы райдиан. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ӕмӕ рольтӕ профессионалон сценӕйыл. Уый тыххӕй нын Андрей йӕхӕдӕг афтӕ радзырдта. Мад мӕ фыццаг спектакль уыдис «Сказка» бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ, кӕсы сӕвӕрдта Хъотайты Сӕрмӕт. Вот тынг тарст мӕм уыдис, конечно же, зӕгъӕн, ахуыры ӕндӕрхуызон уыди, ам та уже сӕгай сценӕмӕ рахызта, зритель дӕ принимать кӕны, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстысты иуылдӕр, Зарина Бекоева дӕр дӕр мемӕ уыдис, мӕнӕн дзӕбӕх ацыди, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уый фӕстӕ та уже серьезный спектакль кӕсы уыдис, уый та уыдис Антигона, уый сӕвӕрдта Дзуццаты Тамерлан йӕхӕдӕг. Мӕ гъеуӕд йӕ вообще тынг тыхстӕн, зӕгъӕн, сказка дӕр нӕу, гримы мидӕг дӕр нӕ, дарддӕр куы рахизӕд дӕр додӕн фенджысты. Фӕлӕ, куыд загътон, тынг джӕхны ныххуыс кодтой алкӕмӕн дӕр. Бибылты Сосо кӕсы уыдис мӕ партнер по сцене, афтӕ алцыдӕр мын бацамыдта, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Ма дам тыхс, тыхсгӕ дӕр дам ма алкӕ вообще. Рахиз-ма дам, просто дам, шы дам сарӕзтай мӕн ашы дыууӕ мӕйы тыххӕй дам ӕй рахиз-ма дам фенын кӕ дӕхи просто. Нӕ тыхстӕй, нӕ нисамай. Ма хорз ацыдис, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ма афтӕ дарддӕр уже фӕныфсджын дӕн ӕз дӕр, ма уже нӕ тӕрсгӕ, нӕ тӕрсгӕ ризгӕ байдыдтон сценӕмӕ хизын. Уый фӕстӕ ма сӕвӕрдтам, уый дӕр Хъотайты Сӕрмӕт сӕвӕрдта сказка «Гӕды домбай». Вот, уым та хъазы мӕнӕ чи ахуыр кодта Зӕвджыхъӕуы уыдонӕй иу ме мбал ӕрсыди, йӕ ахуыр фӕци. Ӕмӕ точно ӕз куыд уыдтӕн, афтӕ ӕрбацыди, сразу йын куыст радтой. Ӕмӕ ацы спектаклимӕ рахызтыстӕм сценӕмӕ. Мӕ тынг адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис уый дӕр. Иууылдӕр нын зыдтой, куыд хорз стут, куыд молодцытӕ стут, сывӕллӕттӕ вообще сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ тынг буц уыдыстӕм мах дӕр нӕхи спектаклӕй. Андрей фагыл нӕ нымайы, абон ма йын саразын цы бантыст, уый, ӕмӕ ахуыр кӕны цӕвиттон исы аивады къабазы хистӕр фӕлтӕры фӕлтӕрддзинадӕй. Тырны аивады къабазы фылдӕр базонынмӕ. Театры хъазын мӕ ма ноджы фӕндид, конечно же, исты киномӕ бахауын, исты сериалмӕ, фӕлӕ нырма нӕ республикӕйы уыцы фадат нӕй, фӕлӕ диссаг уайд куы уайд, лӕг тырны уыцы куыстмӕ дӕр, фӕнды мӕ мӕхи бафӕлварын. Мӕ в общем лӕуӕм театры ис бирӕ кусджытӕ, кӕсджытӕй дӕр фӕнды бакусын кинойы. Чидӕртӕ уже куыста, чидӕртӕ Москвамӕ дӕр ацыди. Вот ма уыцы фадат нын куы фӕуа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндид ма мӕхи дӕр равдисын кинойы. Театралон царды хайадисгӕ Андрей театры труппӕимӕ гастролон балцыты ӕрзылд Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Уый йӕхи цӕстӕй федта бирӕ театрты коллективты аивад ӕмӕ йын афтӕмӕй фадат ис сӕ архайд сын нӕ театримӕ абарынӕн. Ноджы ма сӕм театрӕй гастролтӕ. Фенын кӕнӕм нӕхи, бакӕсӕм иннӕ театртӕм. Уже хорз гастроль кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма нӕхи театрӕй хуыздӕр. Ацы тӕккӕ Северный Кавказы точно нӕй. Уый нӕхӕдӕг федтам нӕхи састӕй. Вот чидӕриддӕр нӕм ӕрцӕуы хордӕм гастроль, уыдон дӕр ӕй зӕгъын, что тынг хорз условитӕ нын и. Афтӕ, дам, Чъребойы никуы уыди вообще дӕр. Мӕ мохӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ Буш стам нӕ театрӕй, кӕй нын сарӕзтой ахӕм дзӕбӕх театр. Бос уымӕ кус, ма дын уыджени алцы дӕр. Ахӕм итджын ӕрӕджы бынат нӕ, ӕрӕджы сыдӕр дын нӕ фаг кӕны, рэп-залтӕ дӕр нӕм бирӕ ис, музыкальный залтӕ дӕр нӕм бирӕ ис. Мӕ лӕг ардӕм куы рбасад, йӕхи фӕхаты полностью сосредоточение. То есть сюда бохъӕуы, уый ӕссарджын, афтӕ нӕ зӕгъджын, уымӕн ӕмӕ сидӕр нӕ фог кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ уырзы. Андрей куы бафарстам, актеры царды иуыл фылдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уӕд нын уый радзырдта. Актеры куысты самый тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ну, подготовка к роли афтӕ зӕгъӕм, нӕ. Пьесӕ дын радтой, загътой дын мӕнӕ хай у дӕ роль, ма цӕмӕй уыцы роль ахъазай, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхи басӕттӕ кӕной, то есть бафӕрсай пьесӕ ӕнӕхъӕнӕй, куыд уыныс уыцы адӕймагы, кӕй хъазай, уый дӕ сӕры хъуамӕ спрокрутить кӕной, дӕхиджы куыд уыныс, вкод уиды дӕ ма дӕхи басӕттӕ кӕной, йӕ походка куыд у, куыд ӕй представлять кӕныс дӕхицӕн, собирательный образ аразыс афтӕ дӕхицӕн аивӕй тынг ну, зындӕр у иуырдыгӕй, фӕлӕ тынг интересный вӕййы афтӕ, стӕй в конце дын куыд рауайдженис, иви вообще куыд журы, куыд рашу-башу кӕны, йӕхи куыд дары, йӕхи куыд дары в пьесе, ды куыд уаис, уӕд дӕхи куыд дардтаис уыцы адӕймагы бынаты. Вот ма тынг мын ӕххуыс кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, профессионалтимӕ кусын. Омахӕм адӕймаг нӕй, чи нӕ зоны йӕ куыст, ма чи нӕ аргъ кӕны йӕхи куыстӕн, ма Рунума равдисын мӕхи, куыд вӕййы, афтӕ ма масты, или режиссер, или актертӕ бараст мын кӕнынц мӕ куыст. Мӕ мын вӕй тынг ӕхсызгон мӕнӕн дӕр исты мын куы рауайы мӕн афтӕ сӕгӕй, уӕд. Ныр та бакӕсут скъуыддзаг спектакль «Антигона-йӕ». Андрей бузныг у нӕ театры коллективӕй, йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланӕй райдаугӕ. Йӕ профессионалон архайды фыццаг къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ йӕм уӕлдай хъарм ахаст кӕй дарынц ӕмӕ йын кӕй ӕххуыс кӕнынц сфӕлдыстадон дӕсниады уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизыныл, уый тыххӕй. Тынг стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фыццагдӕр Дзуццаты Тамерланӕн сагӕйдӕр, чи мӕ басӕттӕ кодта ахӕм экзаментӕм, чи мын ӕххуыс кодта ахуыры дӕр, фӕзырдта мӕм, куыд сты дӕ экзаментӕ, куыд сӕ дӕ ахуыр. Ӕмӕ йын загътон, зӕгъӕн, афтӕ ӕмӕ афтӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыдис уымӕн дӕр вообще куы бахаудтӕн. Вот стӕй ардӕм дӕр куыддӕриддӕр ӕрсидтӕн, уӕд куыст мын кӕй радта, чидӕриддӕр мын сразу мын загъта, куыддӕриддӕр дам дохуыр фӕвӕййы, афтӕ дам ныччу мӕ дам дӕм дӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕсӕгӕй дӕр рауадис, афтӕ ныччыдтӕн, ӕрсидтӕн ардӕм, мама сразу куыстмӕ айстой. Вот. Мӕ байдыдтон цъусгай-цъусгай кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр ӕндӕр у, мӕ куыстон дӕр у. Мӕ ахуыры мын цы навыктӕ радтой, уыдон дӕр принимать кӕнын театры сӕрды, фӕлӕ ма ноджы бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр райстон. Вот, мӕ тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мын баххуыс кодта, иу хатт дӕр мын стыр бузныг. Мӕ нӕхи актертӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вот даже не могу выделить одного реально уый тыххӕй ма куыддӕриддӕр ӕрбасыдтӕн ардӕм ацы театрмӕ кусынмӕ, уӕд иууылдӕр мын байдыдтой журын ру тыхсгӕ ма кӕ, баххуыстын кӕнджыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр афтӕ уыдыстӕм, куы рцыдыстӕм, уӕд нӕ зыдтам, куыд у, цы у, мӕ тынг стыр бузныг алкӕмӕн дӕр нӕхъӕн театрӕн, сӕ кусджытӕн, рой кӕй мӕм фӕкастысты мӕ мӕм да паси румам ерынмӕ дӕр кӕй кӕсынч. В общем, тынг стыр бузныг сын алкӕмӕн дӕр. Андрей ӕрмӕст сценӕйыл нӕ архайы, фӕлӕ ма у курдиатджын зарӕггӕнӕг дӕр. Куыд актер, афтӕ уыдан зарӕггӕнӕг. Музыка алы хатт дӕр цыдис мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ уый фӕдыл басыдтӕн государственный хормӕ при президенте. Нӕ художественный руководитель Дядтаты Анисим Антонович. Стыр бузныг уыцы лӕгӕн, кӕй кусы немӕ, Тынг ӕхсызгон нын вӕййы, куы нын вӕййы репетицитӕ. Хайад райсӕм горӕты концертты, куы вӕййы концерт, уӕд нӕм фӕжурынч. Ӕмӕ стыр бузныг кӕй лӕууы нӕ фарсмӕ, алы хатт дӕр тынг фӕинтерес кӕны вообще додас лӕппуйӕ стӕм куыд сӕ куы цы аразӕм ӕмӕ йын стыр бузныг. Ацы алӕвӕрд куы цӕттӕ кодта, уӕд бафиппайдтам ӕмӕ нын ӕхсызгон уыд, Андрей ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕг иумиаг ӕвзаг кӕй ссардтой ӕмӕ уымӕй кӕй разӕнгард кодтой ӕвзонг актеры сфӕлдыстадон ӕнтыстмӕ. Тынг ӕхсызгон нын вӕййы, конечно, спектакльмӕ зритель куы фӕцӕуы, уӕлдай ӕхсызгон вӕййы сывӕллӕттӕн ӕм куы ӕрбацӕуынц. Уый тыххӕй ма любой актерӕн дӕр йӕ куыст у, цӕмӕй адӕмӕн фенын кӕна эмоциятӕ, адӕмӕн равдиса йӕ дӕсныйаг. Мӕ мӕнӕн тынг бирӕ адӕм куы ӕрбацӕуы, уӕд алы актерӕн дӕр вӕййы тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ хорз нӕм сӕм адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ театрмӕ ӕмӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Куыддӕриддӕр рахизӕм сценӕмӕ, мӕнӕн аплодисменттӕ куы вӕййы, уӕд алы актерӕн дӕр вӕййы тынг ӕхсызгон, фӕтъӕсинын кӕнынц мӕ нӕ зӕрдӕрайы адӕм нӕм кӕсӕнчӕ уымӕй. Ӕмӕ мах та дарддӕр кусджыстӕм, цӕмӕй сас фылдӕр зритель нӕм сӕмӕй хӕуыл кусджыстӕм, цӕмӕй адӕмӕн дӕттӕм ӕхсызгондзинад. Ӕвзонг курдиатджын актер Цоциты Андремӕ ис дарддӕры бирӕ сфӕлдыстадон плӕнттӕ. Дарддӕр мӕ фӕнды бакусын ацы куыстыл кӕронмӕ ӕмӕ мӕхи равдисын ӕрмӕст Ирыстоны зӕххыл нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы зӕххыл дӕр, исты киноты дӕр, ма спектакльтыл дӕр. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Абон уӕ мах базонгӕ кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры ӕвзонг актер Цоциты Андреимӕ. Уемӕ уыдис Бети Талим, стаун зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.